Good morning, viewers khan. Aji fujur la khobor dile apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Viewers khan, yate Wokha district laga bhitor dile Old Ralan laga Molom Self Help Groups mane SHG khan pra dile ekta bishi bhal initiative loi kena Old Age Mission laga theme bhitor te hoile lotteries laga event shuru kuri kena ase. Etu lottery laga juntu per cost tu hoile 200 rupees ase, etu ekta piece logote. Aru jodi apni jitise koile tu hoile apni toh gari khan aru two wheelers khan bi lobole paribo. Juntu gari aru two wheelers khan laga videos khan juntu apni dikhibole pari ase, etu khan pabo koina bi viewers khan ke khobor kuri ase. Aru koa nishina ticket laga cost hoile rupees 200 per piece ase. Aru jodi apni ekta pura book lobo koile tu offer milai kena hoile rupees 1000 thakibo, etu tu choita pieces thakibo koina bi janibole pai ase. Nagaland state laga bhitor te state lottery tu hoile puila bi dangor hoina ase. Hoile bi etu juntu Molom laga SHG Old Ralan ase, etu tu hoile Nagaland te first time hoi ase koina bi viewers khan ke khobor kuri ase.